Fá de finna éadaí dús, agus de Ealaín, agus I chéadre atá le duine, ná sníam a chur san Ealaín anseo, agus I cheangal gon finna éadaí. Dú Gailearaí Scú Scú? Tom cow. Seo. Inis, casa mud an Ealaín thar timpeall ar a bine éadaí. Tá Ealaín ildáta amsan seo ach déta hebh cin dá is mín leat úsad. Beidir mar Ealaín glas go deas gon chráin. Leanart a casa agus a casa agus a casa. Go méid de finna éadaí clúdaí ó bhain go bár leis an Ealaín. Agus má tá aon bhearnaí déta gáil ráis a tíomh céine I ríist. Agus chuir tú sníam inte I ríist nuair tá tú críochnaithe. Fág bearna bheag I nóachtar agus I níochttar chomá, cosú leis a bine seo. Agus féach, tá téipleamaíoch cura isteach anseo am I nóachtar an finne. Agus duine rud céine le téipleamaíoch nó glúláidir an sin fá de líróid liscarnach agus brú an líróid liscarnach isteach sa bine mar seo. Seo bár an chrín. An sin fá téipleamaíoch a ríist agus chur téipleamaíoch chun tosa agus chúl anseo. Nú dar nói is féidir úsad a bhaint as glúláidir chomá. Sin lena géige I reamú gon chrán. Cosú le seo. Ó, gur an maithagad Scú Scú féach tá téipleamaíoch anseo chun tosa agus chúl. An sin fá písaí Ealaíne atá gearr amach cosú le seo agus gráma gon téipleamaíoch iad. Mar seo. Brú. Sin é. Agus is féidir cúpla ceann I rámú ag an náam céine mas mín leat. Is cuma má tá cuma cenál giblach ar a grán ag a buinte seo. Leanart go méid. Ealaín grámaithe go de finna éadaí ar a dáthíomh den taobh amháin ag an náam. Tá taobh amháin críochnaí amsa anseo inis. Cosú le seo. Seo, agus duine tún rud céine, mar tá dinta ag Scú Scú ar a taobh eile.